Ya, di ia le tua nei fiafi. Tai fo lo na lofa mo lo na ngalilei. Ia fai fo ona tato to e fei loa ia ilunga o pea ngalu le ea. Ia e ala ilana wha malolonga. Ia ole ola fo imane malosi. E mai le atua i o tato vi ia i te alo na suafa. Ia le suafa malo Yesu Keriso. Ia mate whaatalo watuai. Ia pa ia maulunga Samoa. Ia tulanga wha Filipina. Ia ele whangaloina foi le tu o le talelelei. Ia mai se foi na i o tato matua matua. Ia whaatalofa atu foi i wo umalava. Au mea mai a le Global Kingdom TV channel. Ia mai se foi le ainga o Keriso. Amen. Ia whaatalofa atu foi i le whawhiangai ngal CEO. Ia sunga le Pastor Mike malfalitua ia Sarah. Mai se foi le nofualo. Ia mai se foi le au whaingaduenga. Ia it's tono au kilani i le tato headquarters. Ia whaatalofa atu i le nei fiafi. Ia whaatalofa atu foi i tato sponsor. Whaafitai le tauanga le lei. Ia male so ali foi. Ia tato tu ina mai foi tu tau au. Ia tato ti tau ave fantasi le tato ngaduenga. Ia e ala i le Global Kingdom TV channel. Ia ua lava le whaelo o lona whina ngalo. Ia tato maua le amanoa talo lava. Ia whaamia tele ale atua i sponsor. Ia i sunga li pule. Ia ai mai se foi le au whai ngaduenga vi ia le le. Talo whatu foi e o mātou whale nganga. Ia ai mai se foi nei o mātou malolo malo. Ia i tono pitone Samoan Assemblies of God. Ia ia le atua le nei fiaf. Tai lava nei a mono whai e o tātou whailoai. Ia i lona alofa malona ngalilei. O le au nanga nei a Global Kingdom TV channel. Ia i lana manai o le manava o ngā ruenga. Ia e pei o nei ai nei a fiafi. Ala tu ina atu mal whaanualo. Ia i le tai le asasa. Ia na te ina i tātou se talo. Ia i le nei a fiafi malo whaanualo. Whaatai tele lava tamai lo wanga lei. Hallelujah. Mato o mai fo ili nei tula lele ia sa tu ina tu i o luma. Whaapena au na whaataunu wai fo ili nei o nanga pena iali nei yaso. Le nganga whaatai ai lau fio no loa. Lau whaamalolonga ia te mato. Yes. Mato whaatai ai pia lau fio i mea lama lama. Hallelujah. Mato whaatonga atu lea fiafi lea li Thank ie. you, Jesus. Loa ngang pa ia i lau sosoani. Pena na i whau mai le atua i le moli ina le atua o lau upure nei ia fiafi le atua i nei o mato ainga o wō mai masani. Bala watu ya mataina lau fio whai wina lau fio fo ia pere vi inga ia te o Yesu. Amen e mahamene. Amen. E whatalo whatu i lau fionga. Kai le asasa li ni a fiapi. Malo le soifua, malo langi me ma. Tau whai wha malo lava. Ia le ali. Hallelujah. So ia via mai fo ni a fiafi. Ia o le tatou pulukalame tai le asasa o le manai o le manava o ngā reng. A whai foi la ia ua e manava le nei a fiafi ia o le whautuanga lava ma le tualalo o le pulukalame. Ia whai maalie lo sa le nei a fiafi. Amen. Ma ai lava lo sa o ngā le mu. Ina ia taunu o manuia lo sa ia i le ainga. Le whaatali mai ia o tō walo ma tātou whanau. Ia e te ion tā uan tala tuspa ia asu ne ma o tamai o live lungo le lao ai. Ia e mai se foi le tina ia o lau tau. Ia po le tau tonga tina o siau whanau. Ia e mai se foi o mātua. Ia e pe o na tapua ia. Ia a awalo whaiva tātou ia wawhi au mga wenga o le nei yaso. Amen. Amen. Ia e na ia whai maalie lo sa a whai te taunu atu le whale tai la sasa o le hane
e whaavevesi pe ke o tau mua tu ta mā pe a whai a laili ka pe ngā mai se mālua fiafi po o stau mawhitanga o lea fiafi le asau tau poi tua lalo e tau nua ture le tamā ia alo malia rau le fiafi lau foi ni le fiafi pauale ole mea e tau pe tau no tua o ame fai po le iai o se mea pele ai ia lo tau no tu lo sa le lo sa nga fai nga luenga e foi me pisi ai tina e foi me pisi ai mato tina to no lai ia la to lo na so so ani lo le yama pe mam io la mena to kuka ia tanga lue fatas ia fai la foi ele ai ia la tuloa malolo fai sau I puti ia fai taulo newspaper ia fatatari I wala la fa pe matina ia malolo ane te isina ia se fai ia malia I lo loto malia lo loto o fa besia e pe mana ia le sau lalo a fai le watu ta mai ia ai mana ia le tolo mai o tinai lalo pai fo le sauti nai lu I teimi fo wa be si o wa ka tau nu wat le ta pena se me ai ai awangi fa te to ia wa me tu lo la ngai e moi wila le winga ia awangi bi bes ma nai o le mana vo ngai o le manai o le upo le tua o le manai o le me ai ale au angelu na fanga ina ile nu o le tua vele manai nei fia le upo le tua ia afai fu wale ia tapenase me tau e fu nei fia po se ainga ia po stau maftanga ia ma ia la ia lo walo mai ia mai no la wi puti ia matato fa soa lai manai o mana vo ngalwenga e to ai lo finangalo amen au ati tato fa tangana ta tanga le fili ina ia maua sona no foanga e no foi tanto loto la ngotala le atu spaia aua ka saltu spaia ia le fa ba no se ma ia aba no yo tanto loto e no foi le lile le nga be besi ai le mana go ngalwen tai le sas le to fa penara tamateni ia Waseki uma. Hallelujah. Ia lele. O le tātou tus whaitau le leia. Awhiawhi tusai ma le mānai. O le mānapa o ngā luenga. Ia o le tusi le aiopu le tātou te whāsolosolo atua le tātou tusi le ar tusi aiopu. Ia o le tātou tusi lamu o le tusi mua aiopu. Ia alona whai upo esfuruma le tonu. Ia sei fa uma le parokarafa le la ufaita wina wo le tasi aso ona ailea ma feinu waina ona tali mona fine le fale o lo lato uso matua ulu matua ona saule o le tasi au na ia yopu wa fa pe mai sa suatia le fanua e povi sa ai foi ansini fine I o lantu tafa ona feosofi mai leo tangata o se epa malato fahoa walato fasi foi au na le pelu wa o sao mai na o ha ulava e totas e tau mai I anti oe ona o lo tautala mai le na ai sau foi le tasi u fa pe mai wa pa uifo le afi a le atua mai le langi. Wa susunu ai ma boe ma au auna. Wa fa umatia ai I lato wa o sao mai na wa ulama e totas e tau mai ai I anti oe. O lo tautala mai le na ai sau foi le tasi u fa pia mai na tō fia au e tolu e kaliteia. Ona feosofi mai lea o I latou I kamela ma latou whahoa. Wa latou fasi fo I au na I pelu wa o sao mai na o hau lava e totas e tau mai ai I ante oe. O lo tautala mai le na ai sau le tasi u whapea mai.
sa ai mafeino waina o watali'i mo wa fine le fale o lo lato uso ulu matua fauta mai fo sa hangi mai le matangi te tele mai le bao na pesi mai i tuli manu e fa o le fale ona pa u ai le ilunga o tau le lea bo ti ai i lato wa usao mai na wa ulava e totas e ta umai ai i ati oe ona tula ia i leo yopu ma sei lo na ofu ma tafi lo na ulu ua whaapa u foi o ia i le ele maifo ua whaiato foi na o sau le lava lava ma le manava o lo tina o le a o foi atu iai ua le lava lava na foa ina mai e Yova ua ave se ina foi e Yova ia wha manuina le suafa o Yova ua le angasala yopu iana mea uma i oi ina mea uma ua na le tau ma le ina fo i le atua ia whaamnia mai le atua tusa ma le whaitawina o lana fionga ia tu maupea ia te ia lona vi inga e whaamamau o le au tū la tātou o le mānai la o mānawa o ngā luenga lia fiafi tae le asasa e whaupuina whapea ia whamanuina le suafa o Yehova. Amen. Ea e sau so manatu e tusa i malita au tū o le mānai o mānawa o ngā luenga lia fiafi. Whaaftai atu lawa i lau sunga. Tui mai whaitawina o tā tus vaitau nei ia. Ia ia whamanuina le suafa o Yehova. Mana ia fo i le manatu nei fia. Tusa o le ilota i tā Amen. I le winga o le whamanuina le suafa o Yehova. Tusa o se fuaitau fo i le po se anganga whaanga e tia ia taita. Koe le ua oso mai mantua sa whea ngai mga ruenga nei aso. Ia leo fo i la ua ngai mai la e titau nuu loi lo ainga ia. Le langonanga, le whaanga e tia, le anganga le whaafetai. Pea ia vi ia whaanga e tia. Amen. Ia whaamanuina le suafa o Yehova. Wa uma ne yaso wa sa mua le atua sa ia mua i le ne yaso sa muli ia te oe nganuenga uma sa whenga iai oe i o le ngangal na whamanuina le suafa Yehova i lo wanga le lei sa ia pui tātou le ulufapo ma le ulufali i le foi oto e tau nuu po na foi la to e titi tau nuu ia po na foi la sauni si nganuenga ia o le anganga na whamanuina le suafa Yehova. Amen. Te ona whaihu ia ile le tusi whaitau. Ia whamanuina le suafa o Yehova. O se tangi le loto, o se tangi o se whawhetai. O se tangi o se whamanu i le atua. Ia pela ona e tā ua, le sa whea ngai whia au mga ruenga. Ia whamanu tātou loto, tātou anganga i le atua. O lana puipuinga. Amen. Ua tau mamau ai ia le malanga, le maliu, ma le oti, le neia fiafi, o na sa whea ngai tātou whia au mga ruenga. O whaalave, whaafose i tātou te le, tātou te le manana o iai. Ia ele ngata foi le o le puipuinga le atua i tātou whanau sa whia ngai i awa onga o le whamanu o le ngangana le sa taua ona tātou ngangana ai to tono ainga ina ua uma e le aso i ua e le aso ua po o tu maulo na lofa molo na ngalilei ia te tātou sa whia ngai whia au mga luenga o le whanau ia onga o nei o tātou mātutua i malua whale ia o le tina fo i sa tāpena ina le tau mawhitanga o le awhiawhi e meise fo i le amenga o tamaiti le onga ia a whai fo o le tamale a sa nofo ia e whai ngā luenga le tina
ia o ngaluenga uma tau mo mai le fa o le nganga le fa tai o le nganga o le fa manu i le tua ona wai u le aso ina ua po o tu maulava lo na lo fa mo na le amen pai po na la a we anga i le ai le foi po tu ai amata nei le fia ia talu le li ina ia pui le tua nga venga le fia fi po ina ia fa wina foi ma le manuia e foi lo ainga ia o le ngana lava le ia ona tatu ngana ia fa manuina lava le suafa o Yoba ma na ia fai mai ele i tau vale ina yo i lo lava male atua it's so good ma na ia se ainga tau no mai tama le foi sangi fia atu le tina o le whanau ia pala nasi lo ilungo le la o ai nei ia fiafi se tulo peno nopo tala noa loi le o le atua tala noa ma ame le whaafitai ma le whaamanu ia i le atua e o le manosi malama amen ia le ali o le awa tau mai nei le tamatamanga i le lalulangi amen le awa mataulia o le vaiaso na te nei ia sa ta mata ai i le lumo le nofo ali i o le atua ia ma le tu atu o le Filipo Santani aina mate le atua mate ia le atua le tupua asiani wala la tu manao e faise mea e fa le tonu ai op o le ala wa mai le fatanganga ia po le pule ia Santani ia wale lei o le abatu la le fatanganga ia te oi ai ei tu unga e fo ia inga o le fatanga le wa mai e te alu le fatanga tu nei oi fai me uma ile tamao a inga o yopu ai sa oi malana fana ai sa oi na e tango fia pe te ba ile ya yopu e fa pena foi la tatou ye te me tu ina mai ai pe fatanga e fatanga ile tua Santani e mai tofo pe fa e so fa so intanto ai lona ona ai inga ele tu ina mai ya te ile pule atoto le e fa sa ile tua ona oe ma o le pale ali o ananga wenga amen oe foi o le tangata o le atali ma le afine o le atua amen tu so le alofa le o le atua ili pe ele mabai me foi na ya laina mai tofonga ma faatanga fa o so songa ina ia iloa ai masila fia ele atua le ma losi o lo fatu tua le ite yai amen le ma walunga o lo walofa mo lo tali tonunga i lo watua amen e mafuanga le nai o mai tofonga ai fa mai tala tu spa ia lo fionga ta ele asas ele au mai fo ele atua se tofonga e sili atu mama walunga ile tusa mo lo tato fa tua mai tali tonunga le ia le ala fa mai lo mo le ala wa fa tanga mai lea pe no ta walela ta ba ai lanu langi o to fo I melita ba ainga sa yai gumore o le no fuari ila ta mata ile o mai ele fili po Santani lanu langi e a fo ia pa mai le walela sa we e fa o lo na mai a ile tamao a inga o yopu ai mai se ai siana fa na o yopu o le tala al tusia kenese o le atali o Isakara o le atali ile o Yakopo pa maila o le whanaula Isakara o le tama o tūlanga o le tama o pua o le tama o sema rona ia ma yopu okay de la ia yopu
Amen. E se whafsili ai le I lau fionga dai lasas. Ia se winga o le ingo yopo. Before Yesu, Be o Yesu. e le winga lona suafa o le whaola. Ia, e foi le winga o le ingo satani le ta umai le tusi e yopo. O le fili. O le winga o le suafa o yopo. O fea o iaitama. Fea o iaitama. Amen. Pio se fisili fo ie. E la ngona ina I tono le ainga. I taimi wha penei o le afiafi. Le asaulo. O le pesili ana e whai e tamaiti awai o isi na i tātou whanau. I la te lo le taimi e taunu o to ailon tina, pe taunu o to ailon tamai tono le, i se la to wainga. Ia e mua pesili, pero na foi o atu le whanau tu wala onga. E always e mua pesili po feo iai mam. Feo iai mam. Pe ala tu e leo ba ai pe na fo I tina al nga fo nga la tau te mai tau le te me tau mo atu ai le te mile ta le lima ia o ia umi no fa pe po fe o ia tama te o ia lo tama le la ta ia le po le te mi le se ba ia so sa Ia, ua masani mana ia faso ua masani ia tātou whanau Ile taimi tātou te o ese ai ma le whale whea ngai whea o mga aluenga. Ma le taimi e mānama atu ai ngā aluenga. E ma ai wholola le ile a whoia. So tātali, lo tātali, molo nāta. A whawhine, ua tā le taimi a lele i o atu le tamā. O ngā whisiri no la I ele, e whisiri mua le tina. Wheo I tamā. Where's daddy? Feo iei tama. O ngā lewa mai tau, o lea ua tāle taimi, lele I tau mua. Ale maa naia ia o le afo ia, o le taimi fo, le susu e mei o le whaitutoa, ai tau wheturi e tuloana tapana, e tea ia mali lela maa, moko e pio ta ue maa ori, o le pe o le winga le pe o le pesili pe o le o yopu ma le winga o lona ingoa o feo I aitama amen le la tātou tala noa ai e pe o na I ele tātou tus faitau le ni e fiafi ai mai se foi o le manai o le manama o ngā luenga o la tātou mata I mea tau so nema le upu whaperitania o le agent. O tangata whai pisinisi, o tangata whai konkalate. O le la tātou mata ia, I tangata ia, na whana osi whea ngainga masatani. Leanga e sau le fili masatani, e le iso na tino. Amen. E le iso na tino e peo tā ua, le sila mai le atono le baba I mai o tino sila mai o tino o satani la le se tino matau le fo ile taimi na pa u ai le ulua I tangata Amen na alu la satani o I tena ele iso na tino na o le nganga la ele iso na tino le ala wo ne o I tena ala tulo fo isa ili sesi I osi le la whea ngainga, ina ia whao ngā ina le tino, lona tino, e uru I satani, e whao ngā, e whai e lona mano. Ia na si ile limo ngata mwhapea mai, ia, a watu lo tino e te whao ngā ina e whai e lau pisingisi. Usala lenga whao ngā I ele afo ia, ele satani, le tino le ngata, Langa pauio o mea na whaia e lea tua. E whaatanga o na ola I lanulangi le nei. O tā tino ia ma manu. Ma pakaulio o manu lenga whaia na whaia. Na pau mai le whonga ioba ia ma tupu ai ia whainga o le fwanga.
le la wo mai fo ila I le wo sau I e le iso na tino e le iso na tino le la wala tatou mata tu nei e la sau tau fu I malama anga I lo fu whenga luenga I nene tau o agent po o tangata fu I lele po o agent pe o tangata le fai pisinisi tangata la te employee tangata e watu e whainga luenga ia o tangata la nae e watu e le whape watu e full time e watu fo ele nga o le cash nga tau watu taimina pe la tu whainga luenga pe na o le luani tu la ia pe tolu tu la ia ai o tangata fo ina a watu e te vai e la tele ele nga lulu e fo ele ele full commitment la tonga wenga la watu e fai and pe ana na watu ana fatau Iena toi o ile wa fo ila telo ele toi fo emailitias ia au tangata fo ina ia fo isi agent awatu ia tu sai lelei ala nga ruenga me fai ia fai mai matou la tau li poti ia na avele na matomana ia sio kilo la le staff ia ma ke fai atua vili le tene lea mai le agent lea na saulea vili kusala e umai foa alelei ia e mawhai ana employee ia ma permanent ina ngā ruenga e pe o agent e batu e look e mkua kipe na ai ma taula ne I tangata na pe watu ai le whai ngā roisi ai whai ngā ruenga lelei oisi ele na watu ina ia whaatau nu ole latu ana le tupe fo ele mana o se upu ai o se whai o se ngā ruenga e tau whaasino a mea uma ono nei paftaia mo le faso ono nei aso o tatou wo le mele o konkalate ia me o konkalake o so ia sale ingi tulanga ia ale fo me o fai nei ona po mo me o le fai pisingisi nga su ele o la tu tangata fai ngā luenga ia nga asile nga foe o tangata le fai la tu pisingisi mga o mia tangata fai ngā luenga pe ia mai I la agent e abatu ai tangata fai ngā luenga ia e pe foi la na tau o le tangata ia le represent batu ia le kampongi ia e la ku venga pa o le me o ngā luenga ngā le tupele ai le ave ilu na totoa ai o le mangaia ia pela o na po nei le wa tatou wo soifua maola I ona po nei I mo mio contract po con galati e telefoi con talake sa u fenga venga I o Australia fa nga ai la to inga mela le e fo ia le ala wa saingi ai le whengainga saingi le whengainga ale con galati le mo oe ia matu unga la e tu unga e ia inga con galati pe o se whengainga foi lele e ia ona tu unga mo na ia inga ina ia lima taita ina ita lea amen le la tatou vava ai echenia po le au fai pisi ngisi lea le la wo sau ngei satani e le iso na tino amen le iso na tino ai sau loa fa o ngā la le maenga ia kusa le wa fa o ngā tangata to e fa o ngā ia meo le sio manga to e fa o ngā meo le natura e fa tau no ina ila nga pisingisi le sau o le mea tau ia e malama mo tatou malama I tonga fiti le fili ia awaini o tatou ioe I le fili e fa o ngā ina ai lo soifua mo tatou tangata le anga lela tatou mata nei I tangata ia sa whao ngā ina le whili o ngai le iso na tino e alu sa o i e whaatau no uno na mana onga a lea wa sau nei
saingi latou feagaiga fai tuutuuga a e leo ta'u mai tusipaia pe po le a tuutuuga o feagaiga ia leai o le talitonuga e tusipaia o lo pea ma le fitse fulu tausaga o iopu ae o mai loa ia le osfaiga lea ia atu mai ona po nei ia le lopo le fase fulu lona soifua a o teimi ia o iopu ma teimi o le tusipaia pe o lai fitse fulu le lainga o le soifua o iopu i le selau fase fulu selau fase fulu tausaga o iopu ai maliu loa ai peila o le teimi leo lona fitse fulu ia pe sei kolima anga il fast food usalai e talabo alela wo o mai ia le fili lea saingi lo lea marfea ngai nga matangata ia ele ngata i tangata o meo le si o manga ia mo meo le fuafuanga e mataulia fo ia sau le fili ma le satani nga te whaia vārenga. Ia. Nga te whaia whailonga. E whai po ia nga te loa le lei. Lea nga o ia lea sa nofo i lumo le nofo ali o le atua. E le teimi ai le ingoa ia satani o le alus felo. O ia o le tasi o au na silia iova. O le tangata mua la lea nga saini le whengai nga ma satani e whao ngala tau e satani e wha tau nuina ailo na mana onga o tangata se epa tangata se epa sina talala i titi tangata se epa le o tangata le tupunga mai ai tangata se epa taimia ai la tua te maua lo no lo ele e nofo ia ia mawhanau lo ia mataua lo le nona e tau ai lo ngoa whaanga o tangata se epa le alafa mai o se epa o le atali i o kasana o le atali i o apero amo i a kitura makaunia kitura na toi no nofo mai fo o le second wife leo o fo ia le hai o le third o Akara o Sarai Kitura ai o le whaamatalanga ale au skola o Kitura e pei o le wasui mailo na ingoa a o Kitura o Akara o Kitura lea whamili whaamatalanga o le teimi na alu wai ia le au na apera amu e su e mai se a ba alona tali o isa o lala e alu ia le au na ile tu sa ile aingo o apero amu dai ile uso apero amu manan fana ale ai oso ia fo ia ele tamalo isa ako alu i oi e kupito wala ngore ai kupito kingi ala tu lola ia le to e faila la o singa te ngai ngama mai foi ma Akara sui lole malingo Akara to e sawa lola ia o le ngo Kitura o le ua tasi le tane lona loto ia po Akara po e tasi ala le tane le loto o e foi o Akara po Kitura faftai lo mana bonga wenga le fia ele ia se Kitura nga fa la belabe Talo sia ele se sin fa la belabe ya o ngar wenga ni yaso pe yengi Kitura nga teoso fa isolo ia ai ia le e tasi ale o pele lona loto na o eta male o mana bangalwe o Kitura la e to a ono la na whanau e to a fitu ia e to a ono la na whanau ia apero abo e to a fitu ia grandson o apero abo i tama ia to ono e to a tolua na great grandson
mataulia o tama nei nga matutua loa kau loa ave i sasae ma mea lofa o se epala o le atalii o Yokasana o le atalii leo Aperamo o lona winga la o se epa o le grandson o Aperamo na tau mai le ia Yopu o Yopu o le atalii o Isakara o le atalii o Yakopo makaulia o Yakopo o le grandson o Aperamo lona winga la o Yopu o le great grandson o Aperamo. Okay. Wow. Alea la wa sau ngei ele fili. Masatani. Sai le fe ngai nga malefa la wa se ma se epa. Tangata se epa. Le nga ke leo le leia. E tino ma toto tangata se epa ma yo. Walu whaonga mai tangata walu whaonga mai tangata o le ainga o Yopu. Ina te whaataunuina ia Lone mele mana. Mele mana o iai. Ia e foi te mie. Ile soi fuanga le tātou te iai. E iai foi te mie e sau ele fili. Tau ma whaia ia whaonga la vol. E per pasa la bei ai. Te ia o yesi taimi e oso pa apua sei. Po ni me le fua ina. Ave atu wa misa. E pisa ale na o whanau po. Ai e mai fonga le na se me o. Pe o misa me. E mai fonga. E fine e ainga o le se foi temi o e ma fo o se foi temi pe mamau fo le me no fo e tatou fana uma ai te po fe le me o ai nei ai o fe lo fitau i pe tu po ani misa ni me lai ai talo ave fo me pe sole se vai ele e misa o la to o so o le uso me fa pena fo te logo ese manatu fo ina nai na oso e fo ina ngona o Yopu vai o wa inga le wo mai e toe against mai e te au a toe whaaleanga lona tamau a inga pea ia wale vai atu so ole great grandson o Aperamo ole ia kuso ole winga le ongo wa fa'ao ngai ele tia Apollo o tangata e ate fa'ao ngai sa o so ia fa'ale ngai le ale ma ngai ia o tanto malama le nga fa mai Paulo awani o tanto ba le ia na tonga fiti awani o tanto le nga sifio fa tonga fiti vai fa le nga mindset ole ngaoi fasi mafa umatia amen yes le lava mai ngai ngaoi a povi ma asini tangata se epa ko e fasi yoti I au nisio au auna ai tanto matia I la o fo I vava I atu I Samoa si o tanto o tonu ua kelele le sau nei ni so kelele au nga oi ti tulo le au talepe fale wa yai foi fasio tanga te so tanto o tonu sa me le tau na tu ai ono le tau le tanto te loai e yai la tanga le faso sa ma fa la belave ma fa nga ina o tanto tanga e mai e la matia ai ma fa le nga ina ai tanto wa no fo ai o ngalo ya tanto o le nga yoi mai le ti Apollo amen fa tai fo ile tu ni o manaba nga wenga sa yai fo ile au se epa sa fa le lave ya te oe le ngata fo o tonu o fa nga wenga ia ai mai se fo lungo le ala
ia e whawhitai o leo e tau nuu mani manuia. Ia wha manuina le suafa o Iova. O le tala lea, e uia ina ua whaoa povi, whaoa a sini o le tamau a inga o Iopu mo whase o tia nisi o ana au auna. Ai whamai a Iopu, ia wha manuina le suafa o Iova. Amen. E le tau mo fiele, le povi ma le a sini, ia no. Pe a maua sai, fai sau tonga tau lafu povi, sau lafu a sini, o le tamau a inga na, tu so le milionea na a inga ia tunu. Lea ngai tau ngata le tau o le povi se tulou, ai mai se foi le a sini. Ia le tio langa o le tio foi to tele ana au auna, ono Iopo le tangata le tamau a inga. A lea la o ina ua ave ese ana, whaoa ia lana lafu povi, whaoa lana lafu asini, whasiotia nisio ana au auna. Ai whamai a Iopu, ia whamanuina le suafa o Iova. O le a fo ini, wai le misi ale a inga ma meo ve singa tau mawhainga le fili, a ia toa le tai, tatou whapeane, ia whamanuina le suafa o Iova. Angoi whetuu le fili, le suafa o Iesu, e tuli ese ai, e alu ese ai mau porkalame, mau fuafuanga, mau ainga, Oe te whaatanga ina. Aua le whaatanga ina. Oe te whaatanga ina. Wara le tamu whai ai sawa ia oe. Ina ia mawaso na wanoa e whaonga ai oe. Ina e alua i lea wa whaile mea lea mwhaatupu e vesi. Ia aile o oe wa manu maa lori ti a polo ia ta ua nisi o tengi. Pe a ta whaatanga ina o ta mata ala. Ia i fwoi seimi fwoi lele pe te whaalonga fwoi wa sau se tala e oso ai lo vita wa isi ngā mea e wha oso mai wha penga i ngai mela iti ngā. Ia le fwoi ia ta te manutua fwoi ia mai ia. Ia wha tele ngese alo lea. Tato vita. Wha tele ngese ia mai ia tato pa. Po whea wala mai ai ia. Ia nei ve singa ma nei fa fita au liu ke ia wa fa fo se wa isi mea le ia la fa tau mafutanga fo ia malfana e ia se meta se oso mais kama ikiki wa bebesi ia nga uma fo ia le o le mana ia o le tau mafutanga ia ai ia fa besi fo ile o le fia la wa mana ia e bava ia matala ia wa mea sa wali fi paso ile whanau la lea whanau se epa tangata mai se epa ma le whanau mai Iopu e mata atu foi e tatou mai taula o se epa o tangata se epa e pea tupunga mai ia titura ia po akara le whanau lea le whanau lea le iei au arapi le iei o le afoi ia tunu wai i ia e amata la ia Iopu e pe o le anga i mai le ainga o e fo Sara na tau lia o fea ngainga le ia le tinale o Sara e ama le tinale o Akara le tan no mai paulo o ia kalatia ai mata fo ilai le vesi ai la langi le tu sa o le whanau ai to lua lea le langa a mata mai i le taimi o sto ingo Iopu le anga o mai e nei whahaoa le fo i tau mawhaia fo i le whanau lea mise le Isamaeli le tupu mai le tama Akara ia atu i sesi tu o uso o Isamaeli le vaenga lea ia le i whanau le to ono tama le la to fitu grandson e fo ia apela amo ia kitura e ko tolu na great grandson le la tatu te baba ia tu fo ila la langi le taimi o le vesi le whanau le
Oi, o le tau mawhainga po ia lea le fili. Le tau mawhaia fo i le fili e wha o ngai le fili o ia amas. E mai e a teki a tangata i sala eni. O le tia apolo le tu o le mele. O le tātou talo ina ia wha manuina pea le suafa o Ioba. Pe a o mai ni pōpua ngā mani whainita. Ia toa pe le tai. O le mānai na o le mānawa o ngā luenga le ia fiafi. Le ngata ne ia malamalamba. Ia tātou wā. Tātou lor, tātou wā whenga iai. Amen. Le la taha o le vanga lona lua. Pa mai le vanga e longa lua. Le te maua le whai o pule. O na pa u mai lea o le afi. Mai lea tua. Pa mai whai o pule e spulu ono. O lo tau tala mai le na ai sau foi letas ua whapea mai. Ua pa uifo le afia le atua mai le langi. Ua susunu ai ma moe ma au auna. Ua wha mutia ai i la tou. Sau lori tia polo. Wha o ngā le wha upunga lea. O le afi a le atua mai le langi. Ke loa e taimea e sau foi sa tani. Le fili. Ma mai se wha upunga lava. Mo le tanga mo le liliu whapenga foi langa tala sa whaia eva e mo i wha mai le atua e ke le lua a ai i la au uma a tasi a la au ringa whaia e ke lua a ai la au uma a tasi a le la au isangi e lua pa i ai maa a sau sa tani liliu liliu wha mai e mo i wha mai le atua e sala au upa e sala au uma fa pe ngā fo ila i. Le wa sau fa o ngā le whaitau lea. O le afi a le atua mai le langi. Le ngol tele tonunga lea i sala elu. I taimi fo o le afo i tala le lei fo gospel. O le langi o le mea e fio ai le atua. So e mea la e pa mai le langi. O mea mai le atua. E wane i ngalo i antato. E tolu langi. O le langi sau tua tolu lea fio ai le atua. O le langi le vani monimo. Le fai mai ai le efeso. E lua fai mua o le tomu. O le tai o le au fai pule i le vani monimo. Le iei foi manganga le anga manganga al poniuli. Le ala ta iei sa tani i le langi la lea. Le a vatu a tatou o i talo sanga. E whai a tatou te talo. E whala ve laude la le wani ia. Aure menga e le inga o le nganga pa ia. Na te moli ina o tatou mana onga i luma o le atua. Inga ia auangi i whala lave ma ia sao o tatou mana onga i abe i le atua. E ala i lau te talo, mala te talo. Le la fai mai e. Ma le si langi e longa tolu aia. Langi le te va ia tua i au. Le feo a ia i ba le ma. Sa langi la ngā. Ia awala le ingalo i antatou. E ia foi le langi le pule ai le vani monimo. Tau lia foi le taimi le na. Ta talo ai tani elu ina ia. Mawara se tali mai le tua. Le wingan whare po. Saulola ia leo Mikael, ileo Mikael, saulole o ifo ia. Oiles Mikaeli. Ia se. Le a fe au saulole a fe au momoli mai ia le tai. Ia ai saufa la be lave lo le tai ia le o le bani monimo. Fai tai ia le fai pule ni. I le vani monimo. To e fo i e loa lo mai ma Mikaeli, lango Mikaeli o le whaitaua. Tā pilielu. O le afe au lea. O maua, o le pule le vani monimo. Le ala walu ngei wha mai se o le afi e le atua e pa u mai le langi. Pa mai lea,
ua susunu ina ai mamoe. E fitu afe mamoe astoi ina. Susunu ina ai. Koe fasi o tia ai nisi o au auna. Fasi ngā oi, fasi mawha o matia. Lea la ua saingi le whea ngai ngā. Ma le au ula lea ngā o mai whai mai. Se o le afi mai le atua. Pa o mai le langi. Wha o ngā le afi. Lea ngā na te mawhaia o na whaia mō meo whailonga. Ngā ia wha o ngā lea o le afi. E pa o mai le langi. O meo le seo manga o le meo le fōwhanga. Leanga o le afi, o le afi e tala noa le afi, o le afi ma ai e whaasino i le atua. Fio mai fo i le atua, e fio mai le afi. Ke loa inga ua mai le ai fo ia, le tūla fono. Dunga le maunga o Sinai. Na pusa le afo i le afo i le no fuanga po le maunga. O le ata o le afi, Fia foi le nganga pa ia le aso Pentecost. O le afi. Na wa aia le afi pe o ni lau fai bai lunga o tana. O le taipu leo whaamianga o le afo ia. Characters o le atua. A le o sau tangata whaau ngā. Koe whaau matia ai ia ma moe ma au auna. O le saingi ngā whia ngainga lea. Le e a foi, e yeisi a foi. Ina ia tātou mātahala, aua nei whaonga ina oe mā, i ana pisi ngisi. O le la tāo le vaenga lona tō. E isau, i le afi. E ai, ngā kusik. O le vaenga lona tō, e te maua le whai upule ai, e a foi ia. E se furu ma le fitu. O loo tau tala mai le nā. A e sau fo i le tasi u whapea mai. Na tō fia au. Na tō fia au e tōru e kalitaia. Na feo sofi mai leo i la tō i kāmela. Ma la tō whaoa. Wa la tō whawhasi fo i au na i le peli. Le ngata wa uma o na saini le whea ngai ngā matangata se epa a o tino ma ano iopu. Tau foi lea wha o ngā ia meo le sio manga. Al sau foi lea wha o ngā le afi. Ma tau o le afi mai le atua. Mai le langi. Le afi a le atua mai le langi. Wa ia wha o ngā le whaswhai tau lea. E lafi ai. Ia whātau uina le mele manao ai. A le lau tātou o mai le vaenga lona tōru. Ua tō fia au e tōru o kalitai e fōringa mai pe e tō tōru ngi vaenga te tele lea. Leanga ai mata mata i ai o kā mela me iala ane. Ele la ititi le manu o kā mela. E te taulana tō o tele ni tangata, e o sopo ia le tūrea. Por tamau a inga leo yopu. Langa e tōru wafe ka mela. E ko tele la tangata whao ngā hina e sātani, pēna sangi whea ngainga sātani, pēna whai pisi ngesi ma sātani. O tangata i whea, o tangata i kalitaia. E te loa e te mai tau le kalitaia e le tusia tāni elu e pei e tala noa i a Papelonia. Ai o huro i kalitaia o le nuu lea o le tamau a Peramo o Tara. Kuso le nuu lea o mai ai a Peramo ma nā kori ma a rana. O huro i kalitaia. Lenga whaile atua tuu la i a huro i kalitaia ai alu te whaasino atu i a te oele nu. Ai o le winga o le tala, o le ena tupunga mai ai a Peramo i to tonu o huro i kalitaia. A o le no ule no fuai o puli taimi lea. O
o usa. So na korila o lana uru matua ia usa. O usa la e ona le no le no foi yo. O no winga la e folinga mai. O le ata wa mai wa foi le ata tale no mo se epa ole grandson o Abraham o le la no foi to no kalitaia o le no. Wa umana fa nga mai ia tangata o lona ainga. Ale o fa nga mai tangata o le no. Pusai o mai umai kalitaia. Ai ese pito no. O na kori o le uso Abraham. Ale great grandson no Abraham o na kori. O le ala no foi usa o le afo ia. Le no foi ia. O usa o le ulu matua o le ngole o le ulu matua ngako. Lo no winga ele ngata o tangata o le ainga le o sangi fea ngainga ai le iloa. Kusali ele o iloa tangata se. I be fallinga mai le no foi ai le iloa ainga. Mai le iloa tonga fiti ele o mala mai tonga fiti ele ti apolo. Le whaonga mai ai la tau. Le whawo mai i tangata kale taia. Ele o malama fo i whainga ti apolo. Whaapongi sa ina le lātou ba ai o lātou ma whaupau. Ai i oi le mea e le whetau. O tangata no, o lona no, o lona ainga. A lea o whao ngā e saini le whenga inga. Ina o ia o sfa, ia yopu ma lona ainga. Whamaia na whaoa ka mela tasi leo manu se tulou. E taunga tā tele i ia mai tau. O le povi, o le asini, a o ka mela la. E peila e taunga tā tele ka mela. O e milionea, e le tio fo o tangata leo milionea o le whenga inga tuai. O le tangata leo yopu. E fasi o tia nisi o ana au ona. Le ngata ina pa u mai le afi. Whao ngā le ingoa le vas paitau lea o le afi a le tua mai le langi. Whao matia ai ia au auna yopu maana ma moe fitu afi. Aina wha mai a yopu. Ia wha manuina le suafa o iowa. O le se lui tau fo i lea mas wha manatu. Ia te oe maa uli nei a fiafi. Tātou te whea ngai ma whaafita uli ma whaingata. Amen. Lea ngō leo langa, lalulangi lea tātou te iai. Ia o le lalulangi au whaingata ma kua. Ai awani o tātou ioe le fili ma na tonga fiti. Wa foi me o mai. Tātou whaamanuina le suafo iova. Ai awani o tātou e whamai e le i tau baleina. E iopu lo nātua. Longo winga e le whai i lo nātua. Amen. Whamai ona le tau salaina le anga salaina le o iopu. Te mea o mai e o le sea. E whapena tātou te matalai, tātou mawhauwhau. Tātou te mawhauwhau a pe ata whaia le mea lea e manui a ita pe le iai fo ita ia pe ata whaia le mea lea e mawai se vi inga o le tua. Yes. Pe o vi whapena tātou te nofo mataala iai. Nga ia le mana i o le mana mo ngānwe. Ia whaamanuina pea le suafa o iopa. La tau mai le vaenga lona wha. Usa la o le wha leo echen le la data noa. Whai mai e le whai upule nā e se fulu ma le iwa. Whaauta foi. Saangi mai le matangi te tele mai le bao. Na pesi mai i tuli manu e wha le whale. O na pa ua i le ilunga o tau le lea. Ua oti ai i lātou.
Ile tuspa ia. Kai le asas. Ile matangi le na whaahangi o whenga inga. Ile whenga inga tuai. Kai mi fo ile anga. Nā lua iopu e. Wasola iopu. Oi iopu. Ei wasola ia. Ile tule ile. Ni ngā lua i tāsis. Yona. Whai atu le atua e alu e fola le tala le ini neva. Ai whaali. Poi fui e ue mana ma atu ngā nue ngā nea fia. Ia, hua e te whaatanga le li e whaali ia lo loto malo ma fōpau. A ia toa le taipe a whai tau nu atu. Ele i really se mea tau ma wha wale a fiafi. Pei o le fili ale na, mea na e whapose ia na os, ele o sisi a mea, o le vela o le se, o le vela mai o kuka pe o, a o isi a mea, ai pei a o le aia. O le lawalo a fetilo. O ngā whaangi lea o le matangi, le ngā ana so wai le maa. Ia. Le ngā lainga se tulo tongi lo i lalo maiona. O le matangi le nā, o le tali tonunga le au skola. O le matangi na whaatopu e le atua. Inga ia koe fo i ona i le apo i alu e whaatau nulo na whina ngalo. Ai ina o te tala mai le whina inga fo. Ina ua o Yesu mo na so o i lungo o le basa. La tolo Yesu moe ai le tapa ai le awa. Inga lea si whina ngalo Yesu. Ai inga whapea ia o le hatali o le kamuta. I le ilua se kamuta ia whai se bea. Nia kau whaiva. Nia whia ngai lunga le san. Ia wha moe ai leo le hatali o le tufungu. Ai whai le poto pe te luma ante le ama ia popo mai ona. Sila fia, le sila fia. Ilo le leia satan. E iai le tangata lai o i kātara. O lea na te ulu tinoina. Puso le tangata le na le ulu tinoina e te moni. Ua whaso e sā lai o i kātara. Ua fiwa sā i sainga le motusi e le tangata. O lea lai e ilo le leia satan. E tau nu o toloi o Yesu. Wha malo lo ma le tangata na. Whahangi lo malmatangi ia auange i o. Lea la fo e wasau. Lea la ngā lainga tūla e fo Yesu. La ngā ile la fo Yesu se upu ile meo le fofoanga na te iloa. Na te sila fia. Ai wasila fia le leia Yesu e ese le tangata lea tu na te ngala na ke whaangia le matangi le foi la wasau i fa mai sa hangi mai le matangi te tele mai le bao ma pesi mai tuli manu e wha le fale le la wasau whaangi le matangi na ko le fo o fo fa mai o le matangi te tele mai le bao ma pesi mai i tuli manu e fa o fale pe mai ia le Ioane le es forma le fa tu kanga e fai tau le e babela so tu sunem o le Ioane le se forma le fa lo furtolo. So fa lo furtolo. Fai mai. O Natali atu lea o Yesu a whapea atu ia te ia. A whai a lofa mai se tasi ia te au. E tausia e ia la upu. E a lofa fo i lo tama ia te ia. Whai mai lea, e o mai fo i ma ua ia te ia. Ba tau te no nofo mai ia. O le maanga ia o le ainga. O le fale. E le ta ua o se ainga.
pe a le fio ai Yesu a le fo ia fa punga am ia se ainga e ai Yesu o le winga la tala le la o mai ngei pesi mai lo male matangi o le matangi te tele le matangi a le wanga nei mai nei i le tino o le fale ai mata le fata o to foi lea i le tangata poto ma le tangata valea lena ka buta e lua le sa faila fale o le silonga o le papa o le silongi o ngai mata le i vaenga e tolu o le fale o le whaabai o le fale e whea ngai la le whaabai o le fale e whaatanga lo longa e osufa ia le whaabai o le ale malosi o le whaabai o le structure o le fale po le tino o le fale e whaatanga le matangi na te osufa ia le tino o le fale o le ale malosi o le fale o le tumu o le fale e whaatanga le mata o le timunga ma mafa o le tumu e whaapena na test pe o sipa ia ai le tumu le taualunga o le fale po le ale manos pe tutulu pe koleps a le la ua sau ngei la le wha oso mai le matangi ai oso mai ngei le o ngā tutonu o le fale ma taulia o ta maiti le taimi lea o lai fai le lātou mafutanga i le fale o le ulu matua e le o le fale o yopu o le fale o le ulu matua lea lai fai e le lātou mafutanga nā te le i oso fa ia le whaavai o le fale le matangi le angai loa o le mautu yopu a lea la uoso fa ia le o ngā tutonu po le tino le fale o le iai le whanau a yopu e le ti oa la fai ma fai tauranga yopu fai lana tauranga mui luma o le atua e tuuina tuai siana whanau ai sea o le puipuinga ale manaongo yopu ia puipui lana whanau talofa a leala ua whaahangi e sa tani le matangi. Ma sau sao ai e atek le tino le fale. Ina ia wha umatia le whanau. Pai mai ia le osea le asfu toru whai pasuma lima. E ui ina wha ulu o la ina o ia i luma o na uso. E angi mai le matangi mai sae o le matangi o Iova e oso atu ai i le bao. E kasi le me le ngawha o ngai e satan. O whaangi mai le matangi mai o le bao. Whape ai tangata. Sorry. E le ngata o le afi ma ale atua mai le langi. A le ewa wasau le matangi e oso mai le bao. Le anga o le tala le atus pa ia o le matangi e Iova e oso mai le bao. Wa ai le ula o le tangata. E le ngata na ia whao ngā ina le afi pa mo le afi mai le atua mai le langi. A le wa ia to e whao ngā ina le matangi. Langa wha mai le tala atus pa ia a ange mai le matangi e sa wai e ova o le matangi mai le bao. A le lau whao ngā e tangata i. Wha mai ea, su e ai le. Le lau o sau e atek le a fo i le tino le fale. Ma. Wa malili wai le whanaua ai fo ia, ai opo. Ale ale tala ia wha manuina pēr le suafo io. Wha mai ona mata lo le le salamo ma le tangi e opo. Mua na ia saia lona ofu. Lua na ia tafi lo na ulu. Tolu na ia whapa uil ele maifo. O winga ia o le tangata salamo. Aisea, mo le tali mai le fesili o fea o iai tama. O fea o iai tama
ua whaatanga ai tangata se epa e o so whaia lo tamau ainga. O wheo iei tama ua whaatanga ai le afi. Whaatanga ai le afi a Iowa, whai mai o le afi a Iowa o le afi mai le lana. O tangata se epa o lo tino ma o toto, ma o ano. A lea ua whaatanga e oso whaia lona tamau ainga. Wheo iei tama ua whaatanga ai tangata o lo nuu. E oso whaia ma whaoa mga oia o kamela. Wheo iei tama ua whaatanga ai le tia Apollo e na te whahangi mai le matangi mai le bao lea ua whaina ai le whale ma ua la matia ai le soifua si au whana. O le tangi lea iopu na sei ai lo na ofu na tafi ai lo na ulu po lo na au ma whaapa ui le ele maifo. Amen. Tā ua ia o le anganga o le salamo. Te ano tā ua le taimi mua mua. Le hale te tele al tama ino manava ngā luenga. Salamo le tina ia matolo tolo i lalo lona manatu mo lona finangana. Whapena fōlita te tina le hale te tele mai o le tina maua ta ua tama le loto maua lalo. Ina ia awane i whaatanga masao mai le fili e la matia ai se lua ainga ua whaamaniaina i le tu. Baba ai matanga i e tanto walo ma whanau o tamai o live i lungo le lao ai. Amen. Ea. Ngai mawhai. Ile mea wa le tulanga wo ia yoku. Le atatu mai fo ia ia tatu le olanga ni tatu te. Imtua le mawhai. Ilunga e mawhai na e whai taua, e si taua. Foi le mawhai foi na te whapea tu ia o istemi foi pe alu se i fonga. Ia o isi ono tamanatu le whapea piwa. O to i lalo. Me woto i lalo me wo fai e yopu wa ifo ma tafilo na au ma ai lea yo le nganga na loto maulalo la ua watu e to i fale lei se mafutanga ia tato wa i le tino nei le whainga ta e tui te lele ai mena o le tato ono sa ia mau ato vai pesa o vai ia mau ale on sai Whaftai. E ui a ina leo wa. A me sea lona tamau ainga. Wa me sea po isia na whanau. A le wa whaia i opu le anganga o le whaato i senga. Amen. Lona salamo wa lei o na taf sai lona ofu. Tafi lona ulu. Papa ui le ele mai fu le ata o le whaato i senga i le atua. E ui lava i le o ia na mafuai, aina a uia a wala o mea whaato esia i le ona mea uma. Lea na whai ailana tala, ia whaamanuina pea le suafa o Iowa. Papena fo ila le manava o ngā manava o ngā luenga le nei e fiafi. Amen. O le tāua ia o le whaato ese o lesi. Amen. Whaato ese le tamā le tina. Whaato ese le tina o i tamā le tina. Whaato ese fo i mātua i le whanau. Langa i leo tātou e tonu pea o tātou wala mo tātou manatu. I le tonu fo i a tātou whai unga whai. Amen. A o le tāua ngā o le ino o le tangata ona olona se ona whaamaua lalo lea. Amen. Ina ia awana i sao mai le fili ma whaau ngā ina i tātou e whaatau nuina ai le mea le manao ai. E whai ungo le tātou whai mai lea. Whai mai lea ua whai atu fo yo ia na o sau le lava mai le manava o lo tina
O le a o fo iatu iai ua le lava. Na foa ina mai e Iova. Ua ave se ina fo i e Iova. Ia faa manuina le suafo Iova. Ua le anga sala yopu ina mea uma. Wana le tau baleina fo i le sua. Ke loe sau al ti Apolo e langa o ta loto. Ina ia aua ni ta teletonu i le atua. Aua ni ta faatua i le atua. Ta tau baleina le atua. O le mea ngā whili le whai nei. Aua ne o tātou faatua ma tātou ioe i le atua. Aia ioe atu ia. Ia na ngā ruenga le whaaneanga ina ai. Le tātou mabani no fwoi tonu o ainga. Tonu o mafutanga. Tonu e kalesia. O loo manao ale whili e lama tia. Langa o lana lea matu pala. Malana lea manao. E tau e ngahoi. Fasi mawha umatia. Amen. E whamai Yesu Keriso. Na o sau ina i o tō maua leola. Ia maua tilia i lava. E longa whao ngata ua le tia Apolo. Ua tau lenga ina. Ta ua o na sola lolea. Sola lolea ma ata mai. A lea ua ta tū nei i le lau. Ua wheneme hae ta ua. Ua malepe o ta ainga. Ua le ilole me sulu i eita le whanau. Ona ua oso le matangi tito mo le ai. Ai o le wha maa nai o le maa nava o le ngā luenga. Ia toa pēr le tai. Talo i le atua. Ia iai le fi le ngu o le atua. Ia iai le anga le lei o le atua. Ia aua ane i toi maua nei mea o fe vai inga i tonu a inga. Ia i mai se foi i tonu o mātanga. Ia peisau so manatu ala whai. Ia le atua. O iopu i le whenga inga tuai. O le taipule o Yesu. E te maua i oile e pelu e lima whai mua e oile lima. O ia o le osi tauranga. E taua o ia o le osi tauranga mawhatia. Ai sa tumu ai le ono saio. Na ia osi tau whaile tauranga mu. I luma o le atua a wā lana whanau. O le sau fo ia le fili leanga sau wai e wha leanga le ainga o iopu. O le ata foi leo le fili na sau wai le lalulangi ina ia wha leanga ina i tātou o le whanaua le atua. Whanaua a le atua e sau le fili tau mawhaia ina ia aua ne i o tātou manu. Ai whaftai a Yesu. O le taipule o Yesu le whenga inga tuai. O ia o le osi taulanga mawhatia ai sa tumu ai le ono sa. A pena fo Yesu. Sa ono sa ia i lunga o le sa taulo. Ma tau ave o tātou wangasala. Au wangasala ma wangasala. Na ave e ia i lunga o le sa taulo. Ina ia. Ia mama oe, mama ma ngalo oe. Ma ngalo a. Lona fina ngalo ia wha ma ngalo ina. Le lalo langi. Le ngai le ia fio mai Yesu. O i o le atali o le tangata e wha sala i lalo langi. Iei oe ma. A ia wha o la ina le lalo langi i anteia. Samoa, ia o le mānai leo mānava o ngā ruenga le neia fiafi o le upu lea le atua. Ia e wha pēnā o na wha tupuina i lo wha tuatua mo na mā wha tuatua. Ia wha pēnā o na wha au penga ina i lo tangata mo mātu tangata. I lo tātou wola au auna mo le tātou wola tautua. Mo le tātou wola whaatalitali mo ia malona malo walata no toi fio mai Yesu. Lea foi se leo po se ngana ua. La vale ia e matua tuina ia al stalo ia whaamunia mai le atua i le tātou mawhtanga ni. E whiawhila whaiwina si stalo mātou whaatele lava. Thank you, Lord. Sa mai lau upu le nei e whiawhi. Ia mātou maua le nganga o le mātala.
aua foi nei whaatangaina o mātou tangata e whaongaina e whili. Ai a whaongaina o mātou tangata ma whaatanga o mātou tangata i a te oe. O le tupu ma le alii o lii ina ia whaia lo whina ngalo ile lalo langi e pei o na whaia i langi. Whamangalo mai i mātou le ia fiafi. Ai e iai au whaamianga i lo watunu fo i a te oe le di ingona o Yesu. Amen e ma amen. Ia manuia le nei ia fiafi ma ona fuafona whai. Ai whaamia mai le tua o na sua fo Yesu. Amen. Ia tofa soifua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.